tua ile ni chayao atalofa tude ia le kalisia sua sunga va fialang lango mo tu fatua so ina mo tu fatua tamama tua matina matua le kalisia au sina ia le kalisia se yo yalo mafana go tato e kalisia se foi wa sia le nei malu le nei chaya e fata lo fatu swafa man malo Yesu Kristo o swafa leo ma foi on tato mai nei chaya su lava le malu luo plan keke malo mo ya wa e nau mai alo lo nau ile tua le nei chaya amen ya fatos fata lo fa ma tua fale sunga leo le rico a messe foi fale tua o tato felo ai ne chaya emele vai sa pat ne chaya hallelujah ia va to hos fatalo fa ila na ona sunga ya monanu tato mafuta ne chaya ia le tua ia lo mawa lo soifua la le lei soifua manuia awale tau tua ina fe au man nga wenga ni chayao chevala au tua atu tato ekalesia tula imai mola mataini na tato tapuinga hallelujah mai lava fianga pa ia le atua lo wanga ngai ye fa manu watu ile atua o mea mo foi tonu ia tia ye fa manu ile no swafa pa ia ni chayao watu lo loto ile atua na watu e nganga pa ia ni chayao awalama ne toi mafau wa sisi mea mafau wa lelele male alofo le tu ya ti o ma ni chayao hallelujah wa no matato mai ni chayao una tato te manao mia le nganga pa ia le tu hallelujah praise God praise the Lord. We are all together to call upon your name, Lord. There's nothing we love more than to sing, to give you praise.
Hallelujah. Welcome you, Jesus. Afia maya oe le ao le kalesia. Avea oe mama lo fa lo alongia tutonu. O le Sauniga ma le tapua inga la fana. Ta tala atu o mātou loto i ate o. Wai le ia se mea mātou te mawhaia pe au noa malau whaau uma. Fio mai e lo mamalua, fio mai lo mana. Fio mai malo ma losi le atua. Si o mātou tapua i atu i ate o ile a nganga ma le whamao. Toi tu whatasi au a au le kalesia. Hallelujah. Ta pena lau whaafitai lo watua le nei a fiafa. Nei tae au. Hallelujah. Wa mea na tato hui mai ai nawa i aso watua nai. Aua ne ingalo le alofa o le atua. Ele mavae pea le alofa o le atua i nana whanau. Hallelujah. Pese atu le nei pese. Ta pena lau whaafitai lo watua le nei tae. Olo tu mau pea lo na wha maoni luma i atu tato. Hallelujah, Father. Pese atu lo lotu. Yes, Father. I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give. God, I'm grateful for your mercy. And I'm grateful
Hallelujah. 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 Thank you, o mato falo molongo au efeta mai ate mato shita. Papitai le kale sia wala toila mato ta. Ala toila mato wa onanga yati. Papitai na yo mato tai le tua. La to wolo leo ina o mato wa. Papitai Fala Kepsiano Malabo Fire Fantasy. Fantasy Mato Roto Fafomino. Tailo Fauna Ino Mato Sofu. Tailo Falau Noi Mato. Natia Mea Ye Potolia Tua. Away Fali Tamavale. Taino Toto. Fata we say no my mato galo le amore polo. After you found time I tap in my mato. Hallelujah, thank you Jesus. After you there malama we. After you no one pa iyo lo mato so so. After you fa malo no au fa ba le mai no la fa. After you mato tai to rua fa ai ngale atua. After you mato mato. After you fanua fale taamare. Malu we mo pisiati na ai wai fa ya ina fa. Tama o le ne mai pai atua. After. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Tu fata sia wa aule galesia. Patia tu ya te ya le chaya. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God is great. Every day. Every day. God is great. Amen. Amen. Are you okay? Amen. Amen. Tatono o yai pele kale sia ile. Loto fa va wono la awale atuela na au. Ai o te lui ya te ole nei tai au ele o maliwa ile atua. Amen. Toi mafau le tolu tausanga na mai ai si o tatu tamata ita. Ai fa mai le atua le tolu tausanga na no avatu ta pena ile kalesia. 3 years of preparation. Ta pena ila to ole a take over ingal taita ingale kalesia. Mata penga ile kalesia atoa. Amen. Listanga ta umaliu lo taita ile ko fia saudi worship center. Amen. Listanga ta umaliu lo taita ia wole to fia vivi ifo ile tu. Ai o te lui a te o ile tai aule nei. Ole atua na vala au ala na au au na. Oro fa au pela na vala au ya te o e mau. Ile tai aule nei. Amen. Mai salamu lima fa upetol. Ia o to mita ilona swafa fa ia. Ia oli loto e sa ili ali. Le kalesia ole lu ina mo tato mita. Ia tu mauro oli lo tua. Ia tu mauro sa ili lo tua. Ele o mavaela na fa uunga. Ele o mavaela na fa malolonga. Malona a au fa iba venga ilungo le kalesi. Ta pena ele atua le isi tai mo tato. Amene. Leva na ta pena ele atua. Ai atu mau pelo tato loto ya te ia. Sauni lo viinga. Mount Ben. Hallelujah. Luluina. Amen luluina itato. Etu mau pelo fa mauni
fotuina le fatu watu valena Ulo watu anonse abea Ule papa siliona mawalunga Ete papa watu yo wao Ete faya lau finaunga Ula wa miantonu Emaya yeoma Etofio au au na Luluina La fotuina le fatu watu valena Ulo watu anonse abea Ile papa siliona mawalunga Ete papa watu yo wao Ete faya lau finaunga Ola wa miantonu Emaya yeoma Etofio au au na Ele mafai Efeto toa seoli Na manu malo ile tawa O etama Ete fai loa Ilo fale apitanga Hallelujah, hallelujah, Osana fifile mula wanganga Meese apenga tamafaima Emanumano ilomasa Soikualo watua Soikualo watua Wana udelea o wana Emuamua yo lupa Eno tamayo lo walo
is none like you, Father. You are the big God. Hallelujah. Hallelujah. Yesu wewe. Yesu Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yesu esisio matolima ya oe uteta utau oto atasi matonte ifo atua mata utau epaia oe Yesu
Ematautia eofofania. Hallelujah, Father. Kere setene mara. Matula mona ina lo mamalu limene. Matula mona ina lo fiafio wa limene. Jesus. Hallelujah, Father. You are holy. You are holy, Lord. Hallelujah. I feel my Lord. I say that's him for you too. I feel poor. To my fault. Hallelujah, Jesus. Fiolo mamaluele mafai sitasion tula iolu. Mele foi semele anga mafai on sawatu. Tama utoto tuli la fana ule nitaya. Matula ngona inalu fiole meni. Hallelujah, Father. Matutena unaupe yovi yetu. Matutena unaupe fanene yetu yetu. Anuo matumma wale.
Yatua watua. Tutuli ai tuli vai uma. Tau ela ulo faiva uma lusis. Waile ai setas itatau mono me ai le. Wana o oele atua. Atua Abraham moisa akoma yako. Atua o Israel. Atua o favai ai lo watu rosa. Atua le wao ai le kalesia. Hallelujah. Hallelujah. There is none like you. You are holy of holy. Le I said to Samuel. I said to Samuel, when I owe it a time out of me, I know me. Hallelujah. Hallelujah. All the saints. Hallelujah, Jesus. Am I your
tu chala. E moni la vere nei o e fa maoni o e toma. Kamare ai lava se tase tu sama oe. Ole tua fa maoni. Ole tua lafa. Ole tua hangare lei. Tama matu la au fa pita kere tama. Fa pita wa matu la ngona ino ere nei tayao. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Tama matu fa pita la wafio. Le ngana pa io la wafio lo matu pesoso ani siri lea. Ela isa mea matu te mawhaia pe au noma o e tama. Tamau masu wala au la wafio. Pafita tere lo mafu tamai. Pafita lo fata simai ai mato le neitai au. Yawa top si ai mato mau fama yanga le neitai au tama. Ela lele mato wala watu yati o le neitai au. Tamau matu fape atu yati oi. Ela ilava se tasi o le viinga wana o tama. Mato pape atu ole mamalu ole paia ole siri ase. Ole viinga e foi atu lava le atu ole tama. Wa ole tu ole viinga. Ole tu ole mamalu. Ole tu ole siri ase. Ne ye fava lava. Amen, amen, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Watato wo mai. Tato wala wia le nganga pa ia. Mamalu leo le tua. Pinatu le lo wanganga che wala awat. Hallelujah. Le mamalu leo na fai Lord apostolo ya vidiamu. Atato wo mai no le wanga leo na Sauniga le tua. Watasu manatua si watasu tama apostolo. Se leo maliuna apostolo, lo tautala ngaluenga. Hallelujah. Leo maliwa ia, lo tautala ngaluenga itono la ekalesia. Hallelujah. Le mamalu leo pa mai fai lo le tua na apostolo. Ina ia ilo ai la na fanau, o le mamalu le tua e matautia. Hallelujah. Le mamalu foi le na langai da apostolo na ekalesia va beatu. La ekalesia ia auto le mamalu le tua. Amen. Ia auto le mamalu le tua. Ia auto langona le mamalu le tua. Hallelujah. Ai mai salamu e iba su marfitu. Na langai le tua le salamu langa fiong paia. Ai mai wa faali manalangi la na ami tonu. Wai lo atu fai nu umalava. Lona mamalu. Hallelujah. Ai fai mai na nuka rosu matasi fai upe rosu matitu. Ona ilo atu ai le tangata. Le atalio tangata wa saude au. Male mana male mamalu. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai wai lo atu. Ona ilo atu ai le tangata. Le atali. O le tangata wa fio mai. Ile au. Male mana male mamalu. Le kalesia le tua. O le mamalu le tua fio mai. Se ngausia fa fitauli. Ngausia ne. Pa le tonu le langa tangata. A fio mai le mamalu le tua. E pa manuia ya te. Pa manuia ya tau. E pa manuia lo wainga. E pa manuia le kalesia. Hallelujah. Le mamalu le tua e le tato manaumia. Tato te manaumia le mamalu le tua. Wa le mamalu manuia ai tato umba. Hallelujah. Le kalesia le tua le neitayao. A paia te manaumia le mamalu le tua. Tu lo roto a toi le tua. Tu lo tangata a toi le tua. Se o tato watu. Se ia whapena le mamalu le tua. Se ia fio mai. Se ia fio mai le mamalu le tua. Yo tato tangata. Le kalesia le tua. E manaumia. Le mamalu le ia tato talatu le tua. Ina ngangana le langi. Hallelujah.
Hallelujah. Fire le chayao. Amata chulone chalo de chua. Inangando de langi. Ya ilo de mamalu de chua. Hallelujah Lord. Hallelujah. Shangara ramante kololo sike. Oh kokoro lo hoche. Ige mama lo hoko sike. Angoro lo hoche ke mama lo heche ke papa. Oh lo hoko kone de. Shangara ramante kololo sike. Papa de kadanda la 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 la. Ego kokoro lo heche. Oh lo hoche ke mama. Oh lo ke kadanda la sike. Oh, ho, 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 ho. Eh, ha, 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 ha. Chiquera, moco, coro, chique, que papa. Oh, lo, ho, que ne, mama, lo, ho. Chique, que mama. Que quiero la chue, que quiero la chue. Aleluya. Quiero la chue, que chuchu. Ay, me da mía de mamá luna. Que quiero la chue. Aleluya. Aleluya, lo, chiquera, la madre. Mato fakta ya tulo mato utua ile nei tai ao. Ele ma fai ona vesia lo ma malulea mai tono la kalesia. Pe ono mato moli ma wina ile nei tai ao. La vole mato te langona ile nganga fa maulalo. Ma se yo mato fa pe atu ya vi ia oilo mato utua. Fa awaulinga luelo nganga pa ia ile nei tai ao. E taitaina se ya o ina fa wina ile nei Sauniga. Ai fo ya tulo vi inga ya te oe. Ono lo lava swafa Yesu ke riso ala langa le aingo le tua. Amen. Patano fa se ao ne lala mai ni lalo. O manau fa inga vi inga. Ala lo leo mai se lo fa ne e ya te ia. Ala le vi inga ile tua. Ai we ta pena ile ni tai ao. E ala ile fa malosi. Ai mai se o lau fa inga ta ulanga. O mewa e maua o manuia na we ya te oe. Ia se ia e toi momoli le tua i le nei tai au. Au na nei upua ia o te whamalosia ia te oe. E ala i lau whainga taulanga i le nei tai au. Natu foi. Ia te lo teimi e whamalosia lau whainga luenga ia te oe. E ala i whainga taulanga. Ia au te le lo ia te oe po le aso ula ngona iai. Ia lali to inga whainga taulanga o loo ia te oe. Malo e nau foi oe iai. Ai le upua ia le tua le mawhai ona vesea. E le mawhai ona se le upo le tua. E le manaki mua lono foi upo e valu lai. E tasi as foi upo te fifa malosi ia te oe. E ala i le whainga taulanga e te tau ona iai. Whai mai, a o tau au maia le mea ta waso e whaima taulanga. E le leanga ea. A o tau au maia le mea pipili ma le mea e mai. E le leanga ea. Se ia watu ia i le e pule ia te oe. Pe fia mai ea o ia ia te oe.
Peta lia mai oe e ia. Ua feta lai mai ai. Jehova. O le feau lea, o le feau na momoli tu sao ai. I le profeta o Malaki. E whaai loa ili no o Israel. Ale fa o te au mai I le nei tai au. O te manao ina ia tatai ei lau whai ngā taulanga. I le nei tai au e ala I fuo le tino I fuo o limo ngā luenga o lo whapena o na e ngā lue ai. Ia, ma watu ai le mea te tau o na watu ia te ia. O le mea la le whai mai. A whai e te watu le mea mai. Pe le leanga ea. O le mea pipili, o le mea tau waso. Ma mea whapena le whai lo mai e le whaau lea pe o na tau mwhai le perfeta e momoli mai lo loto i ante oe le ni tai au. Se ia e fua i lau whai ngā taulanga. O le ale tu ai ngā taulanga lo e manao. Maolo e whai taulanga i ante ia. Nono winga. Mantua fo I ina ua whai le whai ngā taulanga le au so fo I lea. Lua mena iai. O lesi Natalia le atua. O lesi e lei sila iai le atua. Mela na e whai loa atua i ante oe le ni tai au. E le whapea o mea umo na tātou ka watu I le atua. O mea le lei ia. Langa o lesi ngata. E na ona whai ai le mea e te tau. O lai mawhau whau iai. Ai na te le o loina le tāua. Mane ano le mea le e manao le atua e te tau na te tai iai le whai ngata ulanga na tangata. Le ala o manao e watu i ante oe le ni tai au. O mea mai, o mea pipili, o mea tawaso, ma mea leanga ia. O mea whai mai le atua. E le leanga e lea I lumo le atua. Ia se e watu I le atua pe fia mai. O ia I ante oe lau whai ngata ulanga. Pele ai. Ia, natu le ni tai au. Nau I ante oe le upo le atua. Nofo I ante oe le malama ma le poto. Le pe ona tātou nau iai. Le nganga le poto le tātou te whai ai. Le filfilinga tātou te whai taulanga ai tātou atua. Ni tai au, ia whamanuia le atua I le lau whai ngata ulanga I le ni tai au. Whamanuia fo I ngā ruenga te akono. Taulanga yelo mato utu o mato wo fantu ya te oe. Na lava fa malosi ale la upu le nei tai au. Awa lava ni fantu faye se mea e te le fia mai ya mato. Le o mato wo fantu taulanga o tupe.
mai se o me lava na o matou ngā lue ai le nei vai aso lo matou tua. Io talo lava ia sila ia lo matou tua. Talo whapa ia, whamaina le nei taulanga wofo ina tumo oe. Whamanuia i lau i kalesia, whamanuia ngā luenga o bisnisi o alava la tupe na mau aise leni ma tupe nei. Leo matou toi o whatu o alo fina ngalo pe ona e, fina ngalo ia lo matou tua. Talo ia whamanuia mai oe le nei, tai ao. Ono lo lava suafa Yesu Keriso o matou wala au tua i. Amen. Amen. Praise God. Au ia i pele mamalu le atua nei tai au. Tā pena lau loto, Sauniga lau tangata. Whapena hana e talia, le whatu sa le tino, ma le toto o Yesu Keriso. Tātou te whamanatu ina i pēa, le anga le lei, ma le whamaoni o le atua. I lo auto i fua, mo le tātou ola, tātou te talo. Le atua nei tai au, o mātou te tū e whangawhanga ia. Le lau ai o le whaatusa o lau tino ma lau toto Yesu Keriso nei tai au. Mātou te whaia pēa, le nei whaamanatunga, mātou te whaamanatu i nei pēa lau maliu Yesu Keriso. Se ia o le aso i te toi whio mai ai. O le mātou te talo, ia mātou langona ina pēa, le taulanga na e tāpena ina mo i mātou. Ia mātou whaia pēa ma le ava, ma le matau, ma le mingau, ia te oe. Ia mātou langona i pēa. O lau lava soifua na ofo ina mai. Ina ia whaola ina, ma whaamangalo ina, ma whaasaolo toina. O mātou tangata le tua whaaftei tele nei tai au. Vi o elo mātou atua. Ono o Yesu. Aleluia. Sauni lau whainga luenga e whapena ana. Tufa atu. Le whaatu sa le tino ma le toto o Yesu Keriso. Leo ngani a te oe a e tau ao ina. Ona e taofi le se tātou talia whatas. Let
nawa e tau au ina le whaatusa o le tino ma le toto o Yesu Keriso. A se upu ma le fionga pa ia le atua e tai ala inai. Lau wha manatunga nei tai au. Tusia Paulo ia Koronito whai mai. A wa o mai le oti talu le tangata. Wa o mai fo i le toi tu ai oti. Talu le tangata. A wa wha peo na oti uma ia a tamu. E wha peo fo i ona wha o leina uma ia Keriso. E ka le sia nei tai au. O lo tau au ina o le wha tu sama le tino o le toto o Yesu Keriso. O i wa wha ali tino mai ai le alofo le tua ia te ema. Na tu si ai Paulo ia Roma. Fai mai a wana ma liu Keriso i ona poe ta tau ai. Ina o vai pea i tātou. O le sui o ia o e wha le matau. A ua wha ali tino ina mai le tua lona lava alofa ia te tātou. Ina ua ma liu Keriso ma sui o i tātou. A o tātou wanga salapea. O le nei, ua tau wa mio tonu ina nei tātou i lona toto. E le whaole ina ea i tātou e ia aile to asai sea. A wa a whai wale lei tātou ma le tua i le maliu o lona alo. Ina o whai tātou ma ona fili. E matu a whaole ina lava i tātou i lona soifua. O i tātou wale lei ma ia. Ai le ngatei lea. A ua tātou mita foi i le atua. Ona o lo tātou a lii o Yesu Keriso. O ia ua tātou maua mai ai nei le lenga. Amene. E ka le sia o le toe wha manatu lea mo i tātou. O le maliu o Yesu Keriso. O ina wha ali tino mai ai le alofa o le atua ia te oema. A o tātou vai pea. A o tātou wanga sala pea. Sa ono sa i ai le atua mo oema. Na maliu wa Yesu Keriso e sui tūlanga ia te oema. O oema ule tangasa sa tau na maliu na oti. Ai o le alofa le nao le atua na whaasafua mai. Alu wa Yesu Keriso e tau le sa tauro. Amene. Fe mai wa whai asu masui o e wha le matau. Wa tau wa Milton Wina o e tau wa Milton Wina. I le toto o Yesu Keriso. O le toto o le soifua ma le ola o Yesu. Na wha malingina i lunga o le sa tauro. A le tātou te wha manatu ina pēr. O lewa tātou loa ai o wha o la ina ai tātou. I le toa sa o le atua. Sa te tauna tātou wa o iai. Ai na suia le atua ona o le soifua o Yesu Keriso. Whai mai o iwa tātou le lei ai ma le atua. Ona o le maliu le o Yesu. O matua wha o la ina ai tātou le soifua o Keriso. E iu ina o tātou talitonu. O whai pe i tātou mōna fili. Amene. O le o tātou mita ai. A wa o le maliu le o Yesu Keriso. Wa whai ai le lenga. Mo i tātou ma le atua. Amene. E se le maualunga o le meua tu iai oe le atua. Amene. E ka le sia le atua o se whaalo alo maualunga lewa e maua. Amene. O lau le leima le atua o le tangata sa le aisa wha moe moe. Sa ta ua o whanaunga le tosa. Sa ta ua o whanaunga le mio lenga. A lewa ta ua mio tonuina oe le toto o Yesu Keriso. Ua whao la ina oe. Ua tātou le leima le atua. O le au ai ai tātou a tātou talia i le ava ma le mi ngao. Amene, le ava noa ai tau au ina. La me le whai atua i sautala i a teia. Tala noa oi le atua ma e whaafetai le atua. Whai le atua i le anga le leilea ma le alofa wofo ina mai. Wa whaasafua mai mo e mau. Ina i tātou maua le ola, ma le wha moe moi le ola e whaavavau. Hallelujah. Yes, Jesus. Wala watu tātou e kale sia tātou tūlai mai. Hallelujah. O upu e masani eile nei Sauniga. La Paulo ia Koronito whamai o au fo ina o maua mai le li i le mea na o tu ina atu ai a te autou. O le lava pōna whaalata ina i le li o Yesu. Na i tango ai le areto o ia whaafetai o na tofi ai le ema whai atu. Ina tango ia ina ai. O lau tino le nei wa tofi masui o autou. I autou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tia. O ia whaapea fo i le ipu ina wa umona ai u whaapea atu. O le ipu le nei o le whengainga whau le lau toto. I autou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tia au ia sa uma. Tau te whainu ai. Wa o sa uma tau te ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te whaailoa toi le maliu o le li i se ia fio mai oia. O le nei. Ai se ai le nei areto pe inu le ipu o le li i ma le whaale te tau.
e no fasala o ia i le tino ma le toto o le ali. Hallelujah. Yes, Jesus. O le wa mātou tau ao ina le whaatusa o lau tino ma lau toto le nei tai au. O le mātou te talo le atua, mātou te whaia pēr ma le ava ma le mi ngau i atoe. Whaia ma le matau ma le mātou tele tonu o ina tongi o la ina ai mātou. O ina tau wami o tonu ina ai mātou. O ina e whaia i le lenga mo i mātou ma le atua. E ala i lo soifua Yesu Keriso. Talo whapa ia ma whaamama i le whaatusa o lau tino ma lau toto le nei tai au. Mātou te talia ma le ava ma le mi ngau. Ona o Yesu Keriso whaaftai tele i lo maliu. Whaaftai tele i lo soifua na whaina mai. Tātou talia ma le nganga whaaftai. A mai e ona whai atu leo sau whaaftai le tua. Whaaftai tele le tua i lo maliu Yesu Keriso. Whaaftai tele i lo soifua na whaina mai. Whaaftai le taulanga na e tā pena mo i mātou. Wa mātou le lei malau fio ona o Yesu Keriso. We thank you so much, Father God, for all that you have done for us on the cross at Calvary. We thank you, Lord. We honor you. We praise you. Thank you so much, Father God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. fola le tua ai fai le taulanga e osi e mangalo i le tangata e vai mai le nei taia e upo i sei e la fana ul tama ui ele la tau vina le ngasana le laulangi ne vai atu ione le taiao ngai mai Yesu e papatiso ina e fa pela ia fa utal tamai mamo ele tu na te beser ya sala la lang e no fa te wino ye longo sa tauro va vai lang is mo tangata a ye te tai to se lau la lui for sa tauro mai tanga ya tu longo o tau fa bene le Emonia ole alo le tu ole neta ne vai mama mai le neta mai ai lo mai oe le se manonga fa filo ele tu ole neta because when he was on that cross his heart was for you and for me. He walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore, the ground stood by
and watch this man. They've heard him preach before. I know I never knew worthy of such love. I never found when he was on the cross.
falea. Olona ngale lea. Olona famaoni lea. O ya faya ele tauranga tasia ya. Ina ya manuia le lalona hi uma. O ye moni ai upor fetalainga. Ale atua lava ia. Wa wo fa pe lava na lo fa mai o le atua le lalona. O ya wina mai ai lo na lo pele totas. Ina ele fano se tasi fa tua tua ya teia. Ai a mo le o le fa va. Lo bala le malo. Ta pena ina lo wali o keriso Yesu. O ye na ye fa pe ani. O ne o lala le pumoni maleola. Le alo tu lava se tasi o tama. Se banga na we ya teia le. O mele le kale si man malo le tua le nei taiao. Tu fatasi o ao. Tu ave se pati a via le tua le nei taiao. Hallelujah. You may be seated. Lala mai lalo faftai. Wanine malo le tua le nei taiao. Te fatalo fatuai. Malo tato ngaluenga male kalesia. Inisi fofuanga le nei taiao. Ia te au ana fatalo fatu le pa ia malu malu. Ma fai un tato poto le nei tuaso. Faftai fapito le nei taiao lo tato wai. Se swa ona. Le sunga le li fai fiau. Le fionga le li fai pule. Lana ona le sunga ya ala isa. O nano se plona. I lava leo sui al committee fa il Worship Center Christian Church worldwide. I lava le tausi o lo su tusi le kalesia. I leo lo fai mafonga le kalesia wao. Le ai fa fo le kalesia me uma. Lo yelo na ofisa tutonu. Le kalesia lo yelo na ofisa e pe ona yai i Samoa. Wa fai I tātou le nei fwoi vaenga o le sabalinga o le nei tausanga o no nisi fufuanga whalainga pita iane. Le mwhai ona vese ai le loto le kalesia man ngaluenga. Me le to tu fatasi o au ave se pate vi ai le atua le nei tai au. Fatalo fatu fo le tātou whai ngaluenga. Ya, le ua tamai whanua ya malanga sa whapeana malanga tuai sa mo ya. Fa o wina le anga le male sisi le ese le lofo le tua lana fa malo longa fa wau e mese lana fa sa lo tonga ya te tatu te totasi fa malo atu le utalo vi ia le tua la o tota po inga o to fo yanga le ya ma o malitina ma le fa na e pe ona tatu ma futai fa futai tu fa tu toina ma ua te inga tatu nga luenga nei vai tango mele ye le tua ana manuia man fa manuanga I lunga ya te o toma o tau whanau ma whanau o tau whanau tu lai mai ni toa tala lei na tu te wha o wina ngā luenga o whapeo no tau whaia melea ia wha manuia pēr le tu ya te o tau o ngā luenga lo whenga I nei ia whaftai la o tau whoa I le ngalo a ia la o tau whoa I le taimi te wina o tātou malu nei tau sisila mai whasusu ia I lava ia anga ma te unga ia ai tasi lava ona o mamalu le atu e whatu mawina le menei melea fua ia le atu le mau ia te o tau mataleni ia e whapeana whaamatanga o whina I pēr le nei whale lo tātou mafutai e le ngate leo le tātou o whaipese le media team ia e meise le power team whamalo whaafutai o tautu te mumu mai o tau whaitou te mulimuli mātonga o mātou mai ia mātou tue vave ia pete ane o tau lava leo lo whengai ma le telo na mawha ngā luenga. Te akono ngā lulu e wha malo whaafutai. Sui ia le tau le fo wanga I mai le malulu. Ia le sui lava tau fōlinga la le mala o tau mata ata. Le ngatai le ufou le mea mātou tanu mai e sau malata whangu vai. Ia ua ta whaanga e tia I lava I le tai au ma le tai au. Tanga whamanuia le atua ia te o tau ai a whai pēle ne ngā luenga le lei. Mea lea fo ilvi ingai le atua. Ndi tai au. Lama na whailo atu. Lo iei fofuanga mo nisi o ngā luenga. Tai tonu le tātou e kalesia. Ia, la susale la sau. Ia, la sufapito tina. Ta mā,
whaifa le lei se me alo fotina. La iti nei tamaiti le ilo nei tamaiti le me mana o itina. O ia le te ilo wa o lua mafuta le au mani po ma le au lua mafuta pe matina. Me lea si whaifa le lei se me alo fatina. Le ngata e whaifa le lei ai whaine me ngata ilo whai melele. Pia na whai fotina ia te oipa o mai laso tama. Ia ne tai au. Ia o tātou Sauniga le vaiaso asau e tasi le tātou Sauniga tātou teo mai e whaapito ai o na whai whaapito le o tātou tōna i lou lava ainga ina e mawhai ai o na whai loa lo fia mo lo wolofo le tinao tamiti ia o me tāua lea whai loa to i le vaiaso le asau nei tasi tātou Sauniga le tai au e o tātou fufuanga le vaiaso ia la whaanganga ai tu ai se whai ia tāpenanga na itina ia wale la tō wha moe la sala asau nei ia fa malo fa taitina te tonua ia ta tia tu ia te otola o to asu fa pito le va yas ia la mato tap tap e ma fa nau ia ma mato fa te tadi ia se u mato fa ta to tona ia a ta to fa mo la ta tia tu ia te to na ia fa per fo ia le vi inga le tuma ia tama amele ave se pati motinamo la to tapena o ele se fofuanga o lo ia ele so malo lo anga mai ai le o mo fata o tota to po kalame le o finga luenga e o mo lo la sotina ia ona ma tu o le tato nga luenga ona fa mo mo ni so fofuanga o le fa poi pon al tato fa le utusia wa ola fa piano fenga ia tai mi mo le ola alu le fa lua sunga le ia eta
eldership e tu so malava la tu tu te tawawe. Ba wane o le ses. Ya o le fatinonga o tu te pete ane. E tu so malava le tato o whainga luenga. I o tau tiu te mo tau whaiva. Whina ngano au le atua e whaau le sai fōma leola pe o na tātou tanoa i la sua nafi. Lau sunga miskopa, ia. Te tono le ea wa beia le nei tai au e whai mamoli mau, lumo le kalesia. Se foi lo tātou e masui o komisi au au le kalesia, le worship center. Le sunga e le ala ia sasi plona. E mon maule nei tai au. La o tfol tātou komiti, lau sunga vui, tātou komiti, sunga nunga nei, o tau faltua, tātou tu fatasi, me lau nei. Tātou komiti lava lea fatasi ma tātou ainga teitai. Tātou tu fatasi, sfulu masina taluai. Ina o tau nuu mai le singa ngase o tātou tata, sunga ia william. O tau lava lea sa whapeo na tapa tui e le te leo taimi. Tala no atuai ma whaso atuai. O nei lei whaingo fie, e le taimi sa tātou whianga iai. Pete ane, o mā mea uma o no leanga leo le atu e lo tau soi fua ma lo tau ola. Tātou tu whatasi ai vasenga o whiwhi au. Langolango mo tau whalitua, tau ina mo tau whalitua. Se uvi ia le atu e lao tau o unanga. Te le talai manu, ale vi ingai fui lava i le atu. Aftai lua o unanga, skopa. E le whaingo fia le avenga. Ai mama pe atau ave fatasi le avenga. Ufulava lele o isu keriso. Wau e mama ai le avenga. Ia to wamo la wamo. Vai whaingo fie. Whainga tāle me vai le tangata. Ai whaingo fie i le tua. Mele le tai au le kalesia. Tutula i mai au. Ia. Agai me luma le tātou o whainga luanga. Ia. So me lona. So mea. Ia. Ia masui o ta ua le wau waile. Whaisa utalai. So mea miskopa ia on tātou taloi lai. Ja, after I will have no, ia le tua ni tai au. O le valeva tele nei no whenua i a miskopa. Fo ilana e aftanga ma le uso. Ia, pio i ala malea e tele na whenua i teimi o malanga tātu komiti. Ia, a lea ua waitawina le nei tai au. Ia lea ua whae e iai le tuwhinga e whai masui taitai o le kalesia. Ia, o lea o tātou e iai le vi inga, e fwoi le vi inga i le atua. O ia e ou tuwhinga o ia fwoi ou ngā luenga. O le upua le tuspa ia. Promotion doesn't come from the east or the west. Comes from the Lord. Si tia o tātou so se tūlanga i tono le kalesia ngā luenga ma whamanuianga o tātou iai. E mai e le tua. Mea fui lea i lau sunga miskopa. Na le tōwhinga ua whapaleina i oe ma lau whalitua. Ia tātou te tono a mai e le tua. Ia te oe le nei awanoa. Ia e leo se tōwhinga fo i e pule ai malasaua. E se tōwhinga fo i e ai o le tōwhinga tātou te ngona i loto maulalo i le tua. Ia mwhaua upea le au nanga. Ia, whamanuia le atua i loulura tau aveina o le tofi ma loulura tūrai mai. Ia i le whaunga ma le mana o le anganga pa i e manuia i mea unga. I le suafo Yesu. Amen. Tu vas au, tu avais cette matière à
Somos kopa. Swa ulfa tu salea. Langanga pa ia le tu te fa wai a te ale sofa te ma. E alo malanganga pa ia. Mavis. Swa ulanganga pa ia. Papati so ai a te ai. Te langlango ai mai tu. I fautu. Lo tu tele ai. Fa moi moi le tu e me. Fai o fia e mama e lo vala wina e tu fia wa ia nei a te a falolo mai limo le kalesia li mi lora will follow Lead me, Lord, I will follow. Lead me, Lord, I will go. You have called me, I will answer. Lead me, Lord, I will go. e li lo macho o tua e vala wina nei la o ona ya misko fale tua ya me vis lo macho tama ve sui te tai tono la we kalesia vala le poto mal falinga mai ate o lo macho o tua e au ona mangalua le loto mau lalo male ono sai mai se le lofa mai ate o e fatino nai la o nanga nei lo macho matai e te vala wina la tangata mai whaunga ina le tangata o le me whainga luenga I loa au. Au I mātou te whamoi moe atu I ate oe. Lo I le mana matau tia. Lo I le malosi lo mātou li e. Ma le whaalinga I whai ai mea. Ua whamanuia I la ua lo mātou li e. Wha I la ua le loto e tasi e ngā lulue ma au nai. Le ono sai mai ate oe lo mātou li e whaatino ai la o nanga. Ai mai se le loto tele lo mātou o tua. E whai ai so se me te whina ngaluai. Fale nga ina nga luma yo fili lo matou atua ai fa tu muina la o le tumu mai le langi ina ia fa nga ina le tangata fa tava ai fo I lava le vi inga ya te ai o le matou taulanga pati le fa fitai ai ya te oi o noi la o le nei tai au I le suafa tamane ano malanga pa ia o vala ina nei la wa amen amen enta to finga la fa feloi Lead me, Lord, I will go. You have called me, I will answer. Lead me, Lord, I will go. Lead me, Lord. Lead me, Lord, I will follow. Lead me, Lord, I will go. You have called me, you have called me, I will answer. Lead me, Lord, I will go. You have called me, you have called me, I will answer. Lead me, Lord, I will go. Su fatasi le wao ave sa pate vi ai le tua le nei tai au. O ni alwe se malo le tua le sauni mola na fola fola. La na ona le sunga. Ele fai au le sunga ala sa se plona mona. Ia le tau ala mai Yesu fa malos. O le nei tai au. Le se meta zo ti mo bia na le upo le tua mo le afionga le tua. Tato te maua I le ngata o le file mu a le tali so se manaonga le ulanga ma soifuanga lo tato o lai nei fata pena lo na ona ta pena lo lotu fatanga le nganga o le tuenga lue atu I ate oe ne pa ule fatu luluina le upule ale atu si Draw me le close to you. ne tuku ola matala lau fua mai fua fale ngana Never let me go.
na oe lo mātou mana. Na oe malia ai o mātou mana. E rea e whatalai oe le nei tai au. Mātou te tau tino e whafoi le vi inga i atu. A mai al nei whamoe moe. E foi i ate oe matu mau i ate oe le vi inga nei se i o le whawavau lau. Ala langa le whanau le tua. Amen. Yeah, good morning, church. Greetings from Samoa. Yeah, swafo Yesu Keriso. Tula ia tua mal whaararo le tai au. Ta lofa tu le pa o le kalesia I mangele nei sur sunga le whawhengainga. Io ia fui o le teitei fono kalesia I New Zealand nei. O le sui fui o le komiti whafoe. Ia o se au auna le atua e lofa I le atua. E foi le faltua. Ia, ai mei se foi le sunga le sui teitai. Ia, mei se le vasenga o whaife au langolango mto ina mfaltua. Se I o lava e ti akono li I matamai tai. Ia, matatou whanau. Ma lor soi fua. Ma lor le folau foi le nei tausanga. Le utatou au lia le asamo mua nei masina o me. E vave ale alo tausanga. Amen. Ia le tua. Isi teimi te iaua umal tausanga le ropo ani mea na whai. Ia e whaftai le tua le ola au auna mo le tua. Ia o kaumasangi mako maenga foi le whaingoa o ingoa foi le atunu o lufi lufi. Ia o lufi lufi ai e whai mea pupu o ele whai mea umi. Ia e whaftai le nei avanoa. Ia ua maua I se avanoa. O malanga mai le se tasi foi o maliu o se o ainga. Ia o le ia malanga e le I fufuina. Le anga o le vala awa le atua I le soifua ma le ola. Ia e le ia se si tau masinda ma le finangalo le atua. Pule le atua. Le foi wa ta ua sa tato iai le teimi foi tato whanonoanga le kalesia e ala le vala awa le atua le tato taitai. Ia tafsia e pi o le ai whamalu malu mai o tato lunga. Ia ia le nganga o le atua e maua I tato file mu. Ia matafi e se ai le hao pongisa le e whamalu malu mai. Teimi foi e tūlai e tātou e whaawau le la mepa. Amen. Whaawau le fua. Whaawau le tala le leia le atua. Le anga o la so I fua le atua. I le o maliu le atua o la so I fua le atua e ou le ngā luenga le tātou te ngā lue ai. Sa le I whaia sau mori mau o I le ia viliam. Ia ai le la mori mau kasi asi kama I me le la mori mau ko ai I se o taitai nanga le I mauso o avangoa yo mana si the guy it's a visionary man e longa me alofonga e kalangoa I le tu ai ese le alofo al kaka tausanga e la koe ia kuang mako ia fo I le YFC ia o ngai mai ia tala lotu le iwa fitu ale lua fesutas o le tausanga le nga mo foi inga I parok foi inga I la o foi nga parok tang fai I have never been down in life inga o mo le kulanga le o ia o le fia vai skangaka o le fia kalangoa fo ses ia o ko ma ko fane fa solo ma fo fonga wo ai tangi lo telefon o kango ia o pasta
Ia wala au mo fi au. Sole. Au me fai. O ku ia le ai malolo. E ka o ku fai ngai fi au fale. Mai sau. Sau i ele me le wa mai fai loa ki a ele me le wa mai. Le wa mai le tua. Ia ala ho ke fa klia i se kaimi se i ko kiki. Ia la insist al fai fe o ke ala. Se sau. Ia tu lo lunga wan. Ia la tu lo na ofisa. Ma fe do ai. Ta lo fa mai. El me le o ke manga o ka ke fai. Ko le a. Ke manga o ka ke o yasi le HRPP. Ka ke o yasi le camp le HRPP la wa mata. Fa se kasi nga ka ko le fie ai nga ka ngi kai. O isi ka muli nga o ke fie ai. Mai dai sau le faita upue. Ka oi ma. Ka oi fo le me alo fo ka ko ka le sia. O suyo le ka le sia. Ia fa ko la ka singa. Mas fulu afe. Sulu afe ka kupele ye. Ya wala nga fa. Se mai mau kupel ka ko ka le sia nga. Mai mau ka ko kupe nga mea. Mai ei tau e. Ia e to fala ma ko ngo. Pia matamualis. Ia matowolo. Ia o kulo fai me alofa mfa ilo oi. Vai nga fai me alofa te mina lawa man malole chapipi. Il parota na. Ia mama ko kalangoa ma tangata nei ma ko sokai e mato ese mai le fale le chapipi. Pe wa ave ese le tua se mea ma mafa sai lunga lo. O release le tua se mea sa fa mal mai então foi le o le rangi omi mai lunga. Amen. That same day fe mai fe fiau. Sauni o le la alul malanga committee. Ye man tu foi o le sui el committee. O fa se le o fe kawina me mai le o le sui tu se le kale sia ka un ka ko. Tau sanga le no usawai. Ile malanga committee. Mo ia. O mera leo te no fa foi le mo va vai. Ese foi mera lo fa le tua ave le tangata. Au se taimi o la te lalo wole ai saule le tangata o le tua. E fa ali le lo fa le tua e ala mai ate. Mbele le ngalo ya tau le au. Mato to le o malo le faltal malo le malanga na. A fe mai ja. Ia mai oi. Kau alo ngau nga me o porkiki. Ai sau fai me tato e kalesia. E te le tupu maola le kalesia. Ia o te minga le lua fesukas. Iri kere ka ko e kalesia. Amen. O ke milange o fai aku ia ko. O miti uma me uma ia fai me le fai fiau. Le wo tato wa ai. I le tupo le kalesia. A le foi o te ia wa watu ai tonu ma o le kalesia i me ia na mana o ia le apostolo. Ia me le vivi ia le nganga i le tua. Amen. I le ngalo le sunga le apostolo. I le ngalo le loto. Faftai fo i le tua. O fai so usao lo naso. Amen. Vi mas pate vi ia le ri. Ono io se tama sta io se uso foi po se wo ia pele le nganga ma le loto ia tal si manuia lan malanga e ta pena tato amen fa wa ka ko nga luenga great things are coming good things are coming yeah and more blessings are on the way amen ia te fa tere sa pace vi le tua. Ia, o le upo le tua. E le upo le tua na mai te au le tau sanga. Le la tu o tu lunga le upo le na mai le ta ia lailo u lau savalinga le tau sanga. Mo le tu se Isaia. O lon tau po lima sulfa.
Whai upu mō mua. Se i o le whai upu e lima. Te pem whai tau mo i whasamoa. Alanga le whapetani. Ia pese oe le fine pā sa le whanau. Ia leo tele, ma ia langa fia fia. Tūtam tau, malei tūtau ngā vale. O lau whanau fōi e whai mō lātou tofinu ese. E aina fōi e lātou ai tū fua. Aua i te whewhi, aua i te le mā. O fōi te sias, aua i le whamā ina oe. Aua i ngalo e. Amen. O se whiauna, o se whiau e wholinga, o se whiau o lo mana o le atua, ia le ngata wa lena mai whatau moa, o le upua le atua o lewa. Ia teimi e review lai e le atua se whiau mo oe, ta ian lai oe malo wai. Pe o le mana o mai le atua e tau, o le tau sanga le nei e, aua ke ngofongo, aua ke ngofoi. Aua te nofo. Amen. Fa te tele lau vision, fa tele lau vaai mea. Aua te fa pe o ngata I manui o le atua. Le ei o lo soifua le atua o lo ngalue mai. Ale fo iei tonu ife mai. Aua te fefe. Aua te fefe. Kasi ale me poloka I mea. E po loka ke le o mea mai e ki Apollo I a tātou e. Tau mo whai e loka I manuia o le atua e a mai. O le fefe. O le maa. E mai aua. Ue te fefe. I le wha maa ina oe. Hallelujah. Ia. Ta iala se au savalinga I le atua le teimi. Se wawa vai atua le ngalue o le atua e moi. Amen. Wa mai le tua isi me fo ele yo ye lo langi mo mua wa mai fa lau tele mai fa ilo mai le tua ala lo na nga pa ia le poto fo wa ese fo le poto wa mai ese fo to finga o tu ye ta to le tua le taimi ma le taimi ia le fo wa bala udia si uso ya miskopa vi ia le tua Te kasi ala vai le la au le lei te iloa le na i le fua le lei. I le tasi ala vai le tangata le lei e iloa le lei. Amen. Hallelujah. O whera whanelo whai atu kwa mafuta ia miskopa I te meo malanga al komiti. E tasi ala militino e malo wheiloa e iloa o le tangata o le atua. Amen. E te lea tangata te pipi I ke alo mamao mai e. Ai ese lo fie pi I le uso ya miskopa. Se fa manianga. Amen. Praise the Lord. Ia ala sa fele o te mato ai. Si uti alo mamao mai ai isi tangata. Mane foi tai au e saua tala na muoti mai atala. Au ke fia kala ngoa I tangata ola. Amen. Tangata e saua ile ola. Fe mai o le manongi o le ola e watu ile ola. Hallelujah. Vi ia le ri. Hallelujah. Praise the Lord. Falau tele lo fale ie. O le fine sa pa alanga fia. Ia ole upu foi le al tuspa ia pe o la fa foringa I tangata.
Ula toi ana, ele I whaola ina, le I alo o langa nei, fia paha mai whafole, whaola tanga nei tonu ia te oe. Amen. Mai alanga fia. O le ato tele lau whanau. O le taimia e te saua I whafole whaola tanga nei vai le iei. Manguia le mea ke kango iei, manguia le mea ke kango iei, manguia lo ainga, manguia lo ko lua ma lau whangau. Amen. Se o ke fia o ke sauhonga le preach aku, o ke le sau e whaabak se upo e whaafefe I oko. O le upu ai mai le tua I akako. Langa e vonga le encourage. Whaamarasi au oe. E pauale ale me manga ele upo le tua, e fo I ma le tūfunga I kua e le soonga. Skepu ai lesi boundary. Al mele le mana o ile tua. O malano utala noa le matou. Kale sia le upura. Ia ai ia tawaia. Ile le taiao. O le mau le tusia Roma I lonu ta upo e valu fai upo e lufu valu. Fai mai enga lue le tua mo le o e alo lofa I le tua. O sao elna o le whaapunga. E ngaru lue mea uma mole le lei o e alo lofa I le tua. Kasi le mea wa kasi ngei mau o ke kau kingo aku le kalesia. O ke kau kaua I le kua I kaya uma whaila o kaimi le kua. Tama le awaru. Male mautinoa. E ngaru lue mea uma molo le lei. Ele ngā ngai mea, e ngā lulue mea uma. Ia o lelei nge yasu. Hallelujah. Ia, ai karikongu ia whai mai, amen. Hallelujah. Ke ua e whapea ngā ngi mea ke kele ai, o mea uma o le neila rolangi whai mai, e ngā lulue mo e alofa I le atua. Si mani lima o e alofa I le atua. Praise the Lord. Hallelujah. E ngofo mani ngai kai au ngā fo ngā lue aku ngisi o ngofo o mea uma ke wa pa u da loe whare kom. Hallelujah. Whawhikai le kua. Amen. Hallelujah. Le mea la lea ta iala I pēa la wawa ai le upunga mai le tua. Expand. Increase. Multiply. O mea ia le mga oi le kua. Awangi wha ngaka mea kau ke manga oi. Aisha e ke le tua. Fai mai le tusi lea Isaia lona mata upu lea na tatou lima sulfafa I upu e lima. Se kufonga I runga le mauna. For your maker is your husband. The Lord of hosts is his name. And your Redeemer is the Holy One of Israel. He is called God of the whole earth. Mera lea ringa kako le fefe. Amen. Mele alainga ele fefe. Olo e au ngai se kua ya e pule le lalolangi atoa. E onga mea umbal ngai lalolangi. E mawhainga waku ya ke oe wha akele wha multiply ngai lo mea ke ole a kuai. He can do exceedingly abundantly above all what we ask for. Ai ole aku le kua I se mea se fale ia te I o ngai New Zealand mga e mai e le kua. Whatutua e mai e le tua. Ke loa le impact le I mangele. I have the privilege for leo ke alua I Australia I kakonga luenga. Mo ka milo I mea ro e ngā luenga le worship center I aso fo e mako wo mal komiti. Ke le impact ale loku nge mangele. Amen. Everywhere you go in the worship center, o la ye ka ngaka o mangele la ka ia nga wenga le tua. Mele mangele au ngi fai ki ala wa ai ke mingi. Au ngi e mangaku mama tofi wa mai le tua. Le anga o ia, le o fanga o ko mai o el fine sa le fanau. Alanga fia. Kai anga uma le lalolangi in kako oe. Au ke vai e kua, kau poloka mea I o Samoa ai. I le au whaia o ngā mission ngale rai ai ma.
Le mo li mau le uri fai la ukala. Anga o sea onga o ke pa pe o we onga la onga. Wale vanga o kapungi la onga. We ke vai vole le fua ma le investment ma le mea la sa wai. Ia ai kakalo pe o le ai kakalo ai la. Ai au mai nei fai fe au mai Australia. O mana o mia missionary. Mana o mia missionary. Ia o le ale mea la ave pe alengi missionary. Amen. O le mea foi le kauwhanga mamai le kalesia i. Sui foi se si whainga e whai ai. Le lopo ingai mangele le ile aonga missionary me tau tia le la. Amen. Ale mea la kako mawai se mea o la ke mea kwa walua kwa e la lo vapea. Ai vai se mea ia ile mea ola. E tupu, e manuia. Awange i whangata la ua ai mangele i mea le tua ua mai. Mo soo New Zealand, Australia, Melbourne, Sydney, o tangata e su e kwa, o tangata sa e nei sa afia lo na holo. There was an impact from mangele. Praise the Lord. Ia mas pativi i letu. Mai la le tusi le aroma. E ngaru lue mea ia pe a ele lei. A ele lei le atua. A ele moe alo lofa i le atua. E ngā lue ma whare lei oe pe a lofa i le atua. A le teimi a tere a lofa i le atua. E le mawhai ngaru lue mea ia ma kaungu le upu le atua. E whawhea nei lolo a lofa i le atua. Whai o mea. Whaatino lea mea o ngā ruenga. E mangaia. Ai o le mea lo ailo o lofa i le atua. Pe a saolo talitonunga i le atua. Believing right is more acceptable than working and doing right. Pe kelen kako me whai, ai le iei Jesu, e le iei se manguia e mauai. E le tau le ia oe pe a le iei Jesu se ngā ruenga, mena le fiu waka ngaka e ngaru rue. Ai a le iei keriso, e ngaru rue fua. Amen. Oe foi le talavau, a muia oe pe a e maua Jesu e talavau. You got your whole life ahead of you, full of blessings, full of good things from God. Pe a e maua le atua. Pe a e lofa i le li. A e maua ke riso ma saolo tantonunga i a Jesu. O nai lo ai o le tātou te alo lofa pe i le tu. Amen. Ia. E le umi ke le fo i le. E eina i mea. Tu se e feso lon tau po lima fai po lusfu. O nai mei e fai e tātou ina i tu mau pēr mea lea. Ngā lulu e pēr mea ia. O tu whai atu e au tau le aso le mariu o William. Kau waile se mariu. E fiu a tufa tupe e waku pe ia lae tupu tupe. E fiu a e watu tonga ma waku mea e vai a kwa. E susu e fuase e tonga ola. O ia konga umangi sa kaunga ave i o i le ao le maro. Ke le Nga le ngā lulu e mea ia mo tatou e kalesia. Amen. E ke fiu e kufa. E ke vai a kwa o lae. E whapena fo ia oe. Aho na whamanuia le atua ia toe. Se ke le fefe fo i lau tautala. E toa lau loto. Amen. Ia. Ia. E feso lima alon tau fo los fulu fai tau whamore. Me mo lea e tauna whai. Mau lea nganga whawhitai. O le fia whalongolongo ia o lea tua ia te oea e whawhitai atu. Amen. Lea ia i le tala le si whai whiauna i le
tuli mai angelu mo le lot ma ato foi o le loto faftai o mana onga e pe e watu ale mana onga tumu fafia ale la tu faftai o pasi aku o kai lima ako mga onga ko ala ku le ako fafkai kas amen al mere le fai mai le upole tu giving thanks always for all things vai e pe nga fai mai all things work for your good. If I penga fo nga faftai me u mala. Au fo ile ngalo se me tasi o na me alfa. Amen. Filipi lom tau pe fa u pe ono. Na fo ile fai upuna ile loto faftai. Au ne pole o tau se me tasi. Atu. No, ma le loto faftai. Amen. Mau le loto faftai. Ole o langa le tātou te olai. Le la wha umat. E tolua mea e wha ofulo e il mele o le tino le the flesh. Once you are clothed with the flesh, mai lo me e tolua ia te oe. O le mea mua. O le whamaurunga. Pride. O le mea longa lua. O le tuina nau. O mata. O lo tino. Le talo atu spaia. Ma le mea lon tolu. O lo ai u. O le greed, o le anga tele. Ia, e whai ala utala o iei foi na iau grandchildren. Se o tele i lopo whiana po aina o iei ase se teimia tango toilesi le mea i se mea taalo foi le alesi. Ke vai iei o ele ia ohe e matua mea nei. Aleluia. O mea na mai le tino nei i atatou. E te ai u ai, e te loto ita ai, te whaamaurunga ai. Amen. Ia. E ira mea tolu na mai fo e le tua e whato i lalo ai. Mea mua, le sau i. Through prayer and petition. Ta talo. Amen. Talo. O le ta talo, o le au penga lea le tua to i lalo ai, le whaamaurunga. E ala na ele te talo. Wai whamaurunga i te mawhaia mahana whaia mea. Mea la inga se asa e te talo. I te ala e te hao e alu o mongo planning a ko mea umangei. Whakua mawe ara uka kalo pe kuka ia mai le awal tele. Oh, ina tua alofa mai le makwai wawe a. Te le toi whaia, te le toi whaia. E ngā alanga e le kakalo maku i le kua. E ala fo inga e wheko ai ma whawhika auri. Le anga i te le itu i le tua lo waso. I le itua i le tua wa e alu nganga e ngufu ai lunga. Suki lo ofu e alu loa. But if you commit your day to the Lord will take care of everything. Tātou tangata o le tua a whai e te ioi e whamai amen. Nei se mea te popole ai lau whērua. Inga whai mai e whaatonu e ia lana au angelu i whai pui oe. Lai te savali a lai pui oe la au angelu. Lai te taalo i tono la kapia a lai pui oe la au angelu. Amen. E la vevea lai si tamata alo a lai ke malosi a lai ke tjok. Amen. Hallelujah. Visi voi kaimi e, te ta oto lai whare mai voi leo o le tua to e mai se avanoa. Tau tino atu nā oe. Tau tua mo e. E ofolo wola atoa mo e. E nganga malosi mai amaku. Ua ese voi la lolangi la ua eva i voi tam. Amen. Hallelujah. Mea lea, o le au penga lea whato i lalo i tātou, mea lea o le whamaulunga.
talo mo lo taita. Amen. Aso ia Maria. Mo leva un falo inga se ko lu. Ya ueva o que de pole. Ya. O latu lo ngali o lever po. Latu lo ta otoro. O va pe for se la ni meu fa malu mai lunga. O la fa e limo. O to turi lo tua fa e limo malu ya yo mata fo. Eu va pe ya fai ya. Ya wa to vai la tu al talo al fine ya le o tu. Le o tu atu to lu. Pray for your husband, pray for your wife. Mai le tala na o le to lu vo le faula ina le talo al tina. Upuna tu spai. Amen. Ai o le faula ina lo to lu te ya o mawalunga lo leo. Ia na te are me mo le nga ila. Ya la tu oi no ai mai le fu le nganga na ia te oi. O le file mu a. O le nga ia. Amen. Ya spat vi ia le tu. Ya le fe mai. But in everything through prayer and petition and thanksgiving. Tasila le me tatou ke mana losi ai lona lua o le anapongi. Me foi le upulena mai fa lautele ia fa lautele lautalo. Fa umi le taimi te mafuta i le atua. Fai sa wana pongi. O e malo wainga. E makua vala le me ki fai e le maso malo malosi ma le me fai le anapongi ma le talo. Amen. Le o ke kalikongu le ke kalikongu i langa le ko ki fai. O le mea nai lo ele manui o le ngaluenga i mangele o na ole i me ia le atua i a tatou. Haftai fo i tatou tina au te talo. Amen. Pena fo tina al matou e kare sia Samoa. O la unga le sia so fat vai o tou. O walungei o skalia o vai aku. Se ua kumu ia ki ngā kāla ko fua. Ua kāla ko fua. Ia se vai a kako. Oi o saule sa oi o maua to luas furu o halu. Au le vau ia le me. Sau ele mamalu o le ri. Amen. Ke lui ia ngai ki ngā mawhai ia ngai ki ngā. Amen. O ke le fie lu ia kama le ngai ika ia kia o ke o la vea i kama. Ia, ma le mea mulmuri, o le giving. Amen. Pawale le mea umailu tatou ai mo le tatou wanga tele, ia e foa, ia e lima foa. O le upuana fa mai al tala Paulo i le kalesia i tatou fai al mena fa mai Yesu e sili le manuia o le foa. Nai no le na titalia. Wa foi me o to fo ia ile kalesia. I believe pawale me le o ke vai ku yauko. O le ye isi o le il kai sau ku o se fulu ma le sau ku se lau. Ile ma ngalu e ko le ku e ko kau yo. O le fua te lulu, o le me fo ngaki sele. Ia fiku ku ngai lo ma fo fau le asonga. Nga kawa ai ei me avel mariu o William. Ia. O kanga o kuloa mai le ma konga ki lea nga keu leva o po over si fulu mo kup kausang. O ke ua le i. Ia au whapea. Avel me sidi mo le whamoe moe o le atua malana i kalesia. Avel lo. Ia. O lea lao ke, wa ave. Ai, o lea au ke kalikongu. E ke le aku se si mea mai ale aku. E wa le mea ngā kākou. Le aku ke lo.
Ai alu mari ia la kiki. E le fe kaui pe sa mari ia la po. Il fingo le fa sa mo. El makwa le fe kaui ya. Ki nga kele ia la po la ka ki ku. Ai le ko mai ale me le sai sa le nga la ku ma o pe la kiki po. Ni ai o le fua na le tu. Fua na le tu. Ai kalangoa vo I mea ka I se lau. Se lau a me ie sauni le tu e mai. Ai kalangoa vo I lunga I ngumela nga. Ai kalangoa le meta ua vo I le sa ua I kongo le foai. O le kako loko e fai e. Ia le lei, ma ia fai ia vi ia I le tu. Hallelujah. Ia, o le mea le ngalue mai e le li. E le upu lai salamo ve mai a. Ia e oli lava o e le li. O na fai le ia o mea e manao ia I lo loto. Se fai oli kako mea. Fai fia. Mea ngau ke fia woa ia miskopa. E fia ia. E fai fia na ia mea. Ia ngā wawai ke loa koi fōlinga o le li. E laku ngai se kangaka e sau whau uia oe. E lava o na fōlinga e tau mai ai le tūlanga leo o ia ilo mafta. Amen. Ia avis patpate vi ia le atua. O e alolofa I le atua. E whamanuia ia I le atua. Aloa lofa I le atua. E fua I lo tātou talia o Iesu e whai mani I mawhaola I lo tātou ola. O ia vo I lea e ka uami o kongu ngā I kako mea I e whai. Sau ka kalo ai le kua I le aso le apostolo. Ia vao ia se anganga whaalewe lave vo I lea e whaaleanga I mea le kalesia. O isi a mea sirisiringa makau ki o whai o tala I lunga. Tala vo I e... Ai te roe. E umalele ia le whaalewe lave o mai le so. E le ai ma se tangata wo whai se tala. E whaaleanga I le aso. O le whamaoni na o le atua. O le faithfulness. That is the faithfulness of God. E pui ai oe mai le whai. Langa whai mai le upulai le tusi lea Isaia e 5:5. I le eise a upenga e whai e whaaleanga I atoe. Ai le ai fo se lau whai whai ono whaaleanga oe. Amen. E pui oe, ma wha pele oe. E le atua, pe a tātou whamaoni mara lofa I le atua. Ia tamā, whaftai nei tai au. E fo I arewi inga ia te oe. Whaftai iou tangata, malau e kalesia o e whamaoni mara lofa ia te oe nei tai au. Mātou waia lava le ri ie, o lātou loto o nau, o fia ma oli, ona o mea ua e whaia mo I mātou. Mātou fo I sa mātou o I lesi tū la o lalolangi. A o tā ina I mātou le toto Iesu Keriso. O mafuai o na iailo o lofa tū noa I lunga ia I mātou. Mātou o ma le mauti noa, ngā rurue mea uma mo lo mātou le lei. I aso uma o tutoe o lo mātou ola. Mātou te ofo I nea ia whai ma vi inga o lau fio. Ia whamanuia lau e kāresia, whamanuia le uli ma e loi, whamanuia le taitai o lau e kāresia. Le leadership ia iai le whaunga ma le mana. Vao ia se anganga whaarawe lawe. A ia iai le anganga pa ia o lau fio e tonu ai ma le lei mea uma. Whamanuia le loa le kāresia. I le swafa Yesu, and everyone says, Amen. Yeah, what do they? Te whatere sa pate via le tua le tai au. Ngā lulue me uma. Mo le leo I la tua e alo lofa I le tua. And we know that God causes everything to work together
for the good of those who love God and call according to his purpose for them. E se wingo le tua e wala mai elon finangalo. Fe wata oto le lei ile ayo finangalo le nei tai au le upo le tua. Mai e pese oe na le fine sa le whanau. Ia leo tele mai alanga fia oe sa le whatinga. Wa osili onto tele o whanau ale no fufua. Le whanau le no futane. Fetalai mai au Yehova. E whanongongo ye upo le tua. Sili atu to tele o whanau. Al tangata e le whanau. Whamau mele ye I pese fia mo le oli. Awa le oli le tua lo malo silea. O le whaatitau tangata le ye se mea. Se nei sau sa moa le heia ma se mea nei sau moe. O le taimu whamanuia le tua ia o le nei atunu. Pese mwhao ngā le ola. Whao ngā teimi o tutoe au nai I le atua. E whamai I whalau tere lo tangata. Awane I whaapumo moina. Whamai awane I whaititia. Hei whao umi mea I la wai. Awane I muta I lo si o manga le te lo atu. Ie wapa ai atu lumana I lo wainga malau whanau. Ai se a fola le atua I a te oe me uma. Mainga ke le wha mahinga oe. E yaki oe as unga. Langa ia, langa ro I ele fili lo tau mai tātou. E whamau le mafuanga le, a lainga pese mai fia. Mai wai a ke le fefe. Wa o Yehova lo malosi lea. Amene. I whamau kala ka vika o ke le fefe ai se mea. Ai se a, se o lo soi folo tātou utua. Taila na uauna le nei tai au. Se o leo ua ta oto lava I pāanga le. Finangalo fasino le atua ia tātou. Amen. Au e talia le upo le atua marwhewhi. Awe se pate via I le atua le nei tai au. Nei tūlai mai la ia. Tātou tūlai whātasi. Tātou whawhitai ia le atua. Olo ia le atua I le menei. E te le ialu nei tai au. Bol nei vaenga le asu. Ia lua o mai ia po whela vai te lua iai. Walo na finangalo. Ia e pese mai e fia walo soi fualo watua. O ia na te whalau tele. O ia na te whalo ina mea ina ia maua le malosi. O ia fo I tātou te manu malo ai. Pe a whai tātou te le fifefi. A tātou te tele tonu ma le whatotua. O ia lavo le atua soi fua. O le mua ma le mulmuli. O le na te mai le manu malo ia I tātou. Thank you, Father. We love you, Jesus. Worship you. I worship you. You are here, working in this. Longa lua pe o ia, longa lua atu lo loto. I worship you. Na ia langa ile langa fia ma saltonga o Sauniga Kristo. Ala le whaaratanga na ia tāpeneina. Moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Longa lua atu pe langa o le tuele nei tai au. Ina ia langa ina le manu malo. Au saili mai o ia, na tala I mana fine lofa ia te e whātau nuina lona finangalo. Yes, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart.
Ai tu lai lumo le tua le nei tai au. Ye lolo ye o ye le mene. E fa fonga le upo le tua mo we lo le lofa le tua ya toi. Wa lo nga lue me umalava mo le lei mal manue la tau. O ya lo lofa tu ya te. La semana onga lo ye lo loto. O te fa beatu ya toi. Ele ai se me fainga ta ele tua. Pa wale nei o lo te tonu ma lo fatu tua o lo soifua o ia e te maua ai le tali ma le manaonga ma le file mua lo e salia. Nei tu aso hafa pea o ia se filfilinga wa fai e lo loto ina e tu inatu lo wola i le li o Yesu ke risa ve ma wali ma ufaola o e le te whaangolongo mai i lungo ni ana leo te fa pea tu ia te oe e le ai a se tali ona o le li o Yesu ke riso la velatadi i lo soifua malawola e manui ai o e malawainga o lau whanau ma whanau o lau whanau. Ai amate lo tali ino le li o Yesu ke riso na ufama wala lo tato loto ma tato vape atu na o le atua lava e ala le whaoletanga ia ke riso Yesu tato te mawai le ola atali ma le ola i nei ona po ona melea a vape o tonu leo loto i e whatetai upo le nei talo la whaia Fai ma le fatu tua le li ele tua. O foi natu lo tangata ma oe. Awa wa lava matutoe lo toto pa ia Yesu. E mangalo ai a wangasala. Fulutua lo olanga tuai. O foi natu lo ola ma oe. Te tali ina o Yesu Keriso e ve ma ufaola. E ala le whātua tua e lau whiu. Ona o Yesu. Ave sau pate via i le atua le nei tai au. O e le toi whawhawina lu mawhitanga ma le li le nei tai au po whea whawhonga mai ai. Ana si fulava lo au le me iai mai whape atu le li elo watua. Nau lava le tā mawhitanga. Ina ia mawhai o nei ngalue mai lo tangata. Nau e toi whawhawina le tā mawhitanga. E ala luk whatua tua ia te oe. Angalelei mai. Whaonga ina lo tangata. Mo oe lo matai. O te alofa ia te oe. Ona o Yesu. Tu whatasi o ao toi ave se pate vi ai. Oe le wai whaia le tatalo. Alu ma le whatua tua. Wa iai le lo mawhitanga whatasi ma le o tua. A walo ngalu e pea e. Hallelujah. When I don't feel that you're working, you never stop working. You never stop working. Ngalu e pea le tua. O whela matianga iai lo o mai e wai whamaoni o ia mo le muli atoa. Hallelujah. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Yeah. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working.
Oe lava le nalo mātou wa tuolelei. Oe lo whaiva venga e tingalua e loto ma ai o whingalo. O mātou ole nei tuaso man mali o mātou loto wai whetalaia i mātou. E moni ma whamaoni lo walofa. E li o mātou pati whawhetaile i a te oe. O a i e mawaila mātou malosi. O le whawhetaile i lau o whio ma whamanuina lau o whio. Nei se ia o le whawauanga leila o ona lo mātou atua. So e whomalanga lo mātou ali i a tai au lo mātou te taro. Mua awa muli au whamanuia lo mātou ali i e. I le whainga malanga. Anga leia le alo mātou ali e mar whanau. Walawina fo i sa mola o ona le ala i sa lo mātou atua. Whaoawina pēr le whaongaina mar whaunga mai a te oe. Nau e kale si lo mātou atua le nei tuasa o mātou ta ape lo mātou ali e mua au muli au la ua fio. E manuia le ulfafo, manuia le ulfale lau ngā luenga ma lau e kale sia. Me tango ia o mātou lima lo mātou li o whanau, ma whanau o mātou whanau. E ele manuia le langi lo mātou li. E whale au ngā ina se ngā luenga le fili o le mātou talo. E whaamanuina lava lo suafa nei te ia o le whawawā me o whaiale nei tuasa. Ia moli atu ia te oi mai o mātou loto le vi inga ia te oi le lo mātou matai. Anga leilunga o ala mga ala la auia lo mātou matai. Moli il soifua mo leo lai ainga lo mātou talu toi filai le fiafia nanei. Aia maulunga lava le vi inga o lo mātou o tua le lei. O lava le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga sa. Ai anlanga fatasi whanau le atua le nei tuaso. Amen. Si maulunga mai lo au tasi lua tolu. Turn around and shake some hands. Give them a smile. Hallelujah. Even when I don't see that you're working, even when I don't feel that you're working, you never stop, you never working, you never stop working. Even when I don't see that you're working.